Dawno, bardzo dawno, oj dawno i daleko. Tak, tak, za górą, za rzeką i za krętem stał sobie zamek. Nie, nie, stało królestwo. Królestwo, ale bardzo brzydkie. Ściany miało brzydkie, okna miało brzydkie i drzwi też miało brzydkie. No i śmierdziało. No i w tym brzydko śmierdzącym królestwie mieszkali król i królowa. O, przesadziłam? No dobra. Nie było tam tak brzydko, żartowałam. Monarchia też była spoko. Królowa miała dwie ręce, dwie nogi i głowę. Miała długie włosy, uśmiech szeroki i koronę. Aha, był też i król. Król był. Był, ale jaki był? O, mocny! Choć chuderlawy. Powiedziałam chuderlawy? No, dobrze wyglądał. Choć sztywniak, ale uśmiechnięty. I nic, a nic nie mówił. Ale mówić umiał. Umiał. A więc król i królowa? No tak. Nie zaczyna się zdania od a więc. Król i królowa rządzili na tronie. Co prawda małe to było tronisko, choć ciasnawe. I niewygodne. Ale razem siadali, razem wstawali i jakoś sobie radę dawali. Wszystko byłoby do przyjęcia w tych zamkowych ścianach, z wyjątkiem pewnej małej niewygody. Bo w tym królestwie wszystko było trochę inne, trochę dziwaczne. Trochę nie do końca wyraźne. Trochę... Powiedz wprost, było krzywe! Było krzywe. Wszystko się trzęsło jak galareta. Gięło się okrutnie to na prawo, to na lewo. I poddani też się gieli razem z królestwem. Krzywy sługa i służąca, krzywe wszystkie dziadki. Drzewa krzywo rosły, płoty, mury i sadzawki, i fontanny i zwierzaki. Wszystko krzywe. Nawet król i królowa krzywi. Mam krzywe usta i krzywe paznokcie, krzywy kręgosłup i krzywe łokcie. Krzywo wciąż patrzy i krzywo zerka. Krzywa królowa z krzywego okienka. W całym królestwie wszystko się zgina. Wszystko się zgina i pionu nie trzyma. Krzywe są krzesła i krzywe stoliki, krzywe są ściany i pokoiki. Wszystko aż skrzypi i się przewraca. Taką krzywizną królestwo obraca. Krzywa królowa raz krzyk podniosła. Mam dość krzywizny, ja chcę być prosta. Dlaczego wszystko krzywizną obrosło? Dlaczego królestwo nie chce stać prosto? Królu, no powiedz coś. No. Królu, co tu robić? No co tu robić? Życie w naszym królestwie stało się nie do wytrzymania. Wciąż tylko pod górę. Z górki, wszędzie stromo i niewygodnie. Ach, jak niewygodnie! Co mówisz, królu? No. No właśnie.
właśnie, no właśnie. Tak nie może być, żeby królestwo takie krzywe było. Trzeba coś wymyślić. Może kogoś poprosić, żeby wyprostował, naprostował, żeby to jakoś wyglądało. O, lina jakaś! Zobacz, królu, lina! Niech królowa łapie linę! Co? No, lina. Niech królowa chwyci linę i mocno trzyma. Trzymam! Lina! O, rety! Rety! Królu, ty trzymaj linę, ty jesteś silniejszy. No. A wy co robicie? Co się tak wspinacie? Bo stromo, wasza wysokość. Tak się przekrzywiło, że teraz musimy się wspinać, żeby dojść do tronu. Tronu góry, my na dole. Wspinajcie się, wspinajcie. Wspinamy się, wspinamy. A, puszczam się. Już jest dobrze, już się trzymam. Ciężko strasznie tak iść pod górę, że też musiało się tak to wszystko wykrzywić. O, to wykrzywienie coraz większe! Ono się przesuwa! Trzymać mi się tam! Trzymamy się! Trzymamy! Wyśmienicie, prawda, królu? No. Co robić? Co robić? To się robi niebezpieczne. Nie da się w ogóle chodzić. Schody się przekrzywiają i można spaść. Jest coraz gorzej. To się nasila. Ostatnio myślałam, że idę pod górę, a szłam w dół, bo się nagle pozmieniało. No i ciągle coś się przewraca. Albo samo robi się krzywe, albo podłoga się krzywi. Jakie to straszne! Jakie to wszystko straszne! Zginiemy! Wszyscy zginiemy! Uspokój się! A tak... Przepraszam. W takim razie trzeba jak najszybciej podjąć szybkie kroki i działać szybko. Zawezwać maga. Niech tu przybędzie. Coś poradzi. Coś poradzi. Niechaj krzywiznę zgładzi. Niech zgładzi. Przestańcie za mną powtarzać. Przestańcie. Szu-szu-szu, sza-sza-sza, szu-szu-szu. Co? Nic, tak tylko sobie zaklęcia przypominam. Jesteś magiem? Jestem, przybyłem. Witam zacną królową i zacnego króla, jak i również całą królewską świtę. Och, jak dobrze, żeś przybył, magu. Prawda, mój królu? No. Słyszałem, że królestwo ma mały problemik. Jesteśmy krzywi i z chwili na chwilę robi się coraz gorzej. Faktycznie. Widzę. Nieco krzywo tu u waszej wysokości. Krzywo, wszędzie krzywo. No i jest coraz gorzej i dlatego chcemy cię prosić o pomoc. Tak, załatwimy sprawunię. Jakby okręt jakowy? Aha! Kocioł! Przynieście mi kocioł! Jaki kocioł? Nie mamy kotła. To może być garnek. Garnek. Łyżka! Gdzie jest łyżka? Łyżka! Już niosę łyżkę. Cztery szczury. Szczury. I dwie dziury. Dwie dziury. Kropla dzika. Oczy sowy. Dwa robaki. I dwa maki. Gotowe.
I co teraz? Czekamy, aż zadziała. Ale co? Słyszycie? Ktoś tu jest. Jak to? Wyczuwam czyjąś obecność. Ktoś się ukrywa w tym pałacu. Aha, mam cię! Ajajajajaj! Rety, rety, jeju! Niedobrze, niedobrze! Ratunku! Ratunku! Oto proszę, szanownych państwa, przyczyna waszych krzywych kłopocików. Co to takiego? Kto tam jest? A gdzie? No, pod płótnem. No ja. Jaki ja? No ja! Oto jestem ja! Bardzo mi miło i niemiło zarazem poznać i nie poznać państwa. Zostałem zdemaskowany. Och, cóż za podłość, straszność i nędza. Jestem chochlik. Tu poskaczę, tam poklikam, tu popsocę, tam popsocę i nie mogę się powstrzymać, żeby kogoś... No właśnie. Jak ponuro się zrobiło. Jakoś tak mnie miło. A taką miałem zabawę z tym wykrzywianiem, przekrzywianiem i wydziwianiem. Ale cóż, co za cóż, na mnie chyba pora już. Łapać go, nie pozwólcie mu uciec. Ajajajajajaj! Stój! Łapać go! Stój! Nie złapiecie mnie! Tam jest! Dawaj go! Łapać go! Prawie go miałem! Tam jest! O nie! O nie! A, mam cię! Jak mogłeś, paskudo straszliwa, wyrządzić nam tyle problemów, spowodować tyle wykrzywień? Przecież to było takie zabawne. Po prostu umierałem ze śmiechu, jak się wdrapywaliście po tej linie na górę. To było doprawdy urocze. Albo jak ty krzyczałeś, spadam. Coś pięknego. No, fajnie było, ale muszę już pomykać. Nigdzie nie pójdziesz. A co? Ci nie mów, nie mów. Już wiem. Będzie impreza! I fajerwerki, i zabawa, i tańce, hulańce do białego rana. Ale cudnie zostaje. Fajna impreza. Będzie, będzie zabawa. Będzie się działo. I znowu nocy będzie mało. Będzie głośno. Będzie radośnie. Znów przetańczymy razem całą noc. O, zdenerwowałeś nas okrutnie. No właśnie. No. Przez twoje wygibasy życie stało się uciążliwe. Nawet tron jest krzywy, ściany, ludzie, wszystko krzywe. Krzywe. I podłogi się ruszają. Ruszają. Oj tam, to zabawa tylko była. Jestem chochlik, mała psota. Jak chcę, to psa zmienię w kota. Wszystko mogę, wszystko umiem. Śmieszne żarty, to rozumiem. W tym królestwie wszystko lata. Od krzywizny i od bata. Pokrzywione i zepsute. Wszystko gra na moją nutę. Bo ja jestem chochlik mały. Ludziom robię wciąż kawały. Jak się komuś nie podoba, to niech mnie do sądu poda. Związać go! Bo! I co ja mam teraz z tobą zrobić? Uwolnić? Magu, chodź tu! Powiedz mi, Magu, cóż mam począć? No nie wiem. Ale myślę, że trzeba mu postawić jakieś warunki. No nie możemy go tak trzymać wiecznie. A dlaczego nie? Ja bym trzymała. Trzeba z nim porozmawiać. Słuchaj, ty mała wredoto, plan jest taki. Ty odczarujesz całą krzywiznę i wszystko coś zepsuł, a my cię puścimy wolno. A jeżeli się nie zgodzę, to co? To zgnijesz w lochu, ty nędzna kreaturo. Ojej, to nie brzmi zbyt różowo. No to jak będzie, chochliku?
O, jakie to straszne! Złapany na gorącym uczynku i maltretowany! Dobrze, dobrze, niech wam będzie, ale wiedzcie, że jest to dla mnie cios okrutny. No, czaruj! Czary mamy, srytototu! Już! Po krzywiźnie ani śladu. Wszystko proste, wszystko piękne. Ściany i sufity, i krzesełka, i stoliki. Tak jak dawniej, tak jak kiedyś. Można już spokojnie chodzić. Taka bajka krzywa była, ale już się poprawiła. Już nie smuci się królowa, ani król, co nie ma słowa. Wszyscy mają dzisiaj wzięcie. Urządzimy tu przyjęcie. Chodźmy szybko, chodźmy żwawo. Witaj nam, zabawo! No. No.